tepang iti tangatan. Ginapalabas, pakaragsakan ni Don Braulio ti nakapapatay ni Mr. Fortes. Naibagapay ti Don apagyamanan na no asino man jay hitman anang paltog iti naududi. Iti sa Balya Bangir, inkalida Hector dagiti nabibilag nga armas ni Congressman Marasigan tapno awan ti maala nga ebidensya dagiti otoridad no adda mapasamak a raid iti bodega na. Mariribukan pay lang ni Altea gapu iti nabasa na a dokumento ti daga. No asino a talaga ti pudpud no nga tagikwa iti paraiso. Kinablaawan mat ni Colonel Maravilla ni Miguel gapu iti panang papatay na ken ni Mr. Fortes. Kabayatan mat ti panang surusurot da bili iti kotse a nagluganan dagiti buyot ni Mayor Carrion at dagimluong a Granada. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang iti tangatan! Kita dyan ang labas kada tayo nakamotorsiklo. Sinaruno na ti kotse at target tayo. Unyok pweso! Tara! Hoy, Edson! Isardan mo ti kotse, Oset! Gimlong ti kotse at target tayo! Sino nga ta dyan nakamotorsiklo anang ipurwak iti Granada? Sino nga ta? Pagyataraminan tayo! Pagandaran mo't lang ti kotse. Pumanaw tayon iti daytoy a lugar. Tagitimat buyot ko ita tinapapatay Congressman. Talagang aglablabesan ti hitman, Mayor. Awanan ti sabali pa'y a suspect. No saan, aday jay a Miguel. Saan asyak ti dungdong parang dayjay a Miguel. No siyak ti makapungtot. Uray sa dinopay ti paglemlemangan na kat talaga apatayak. Mayor, adun adaras nga imbagak dayta. Nga mawan tinagbanagan na. Nalay nga aglemang dayjay a Miguel. Sana basta maparmek. Amangan mo siyak lang, ti katukad dayjay akabusor mo, Congressman. Nakapulang ti diskartem, tasaan mo ang maparmak dayjay nga awanan bain. Mayor, nalipatam sa meten. Asakbay ang nagbalinak a lawmaker. Ket may saak a hiniral. Iswadi mo tagibas si tanti kabaalak nga ramidan, Mayor. Congressman, saan nga amin ang nagbalin a general ket nasirib? Ibagatan ang natunab ka iti adon arangat. Ngem, adalata pagkapsutam. Andi. Kas kuma iti mapaspasamak ita. May ramraman pa yan, dagiti buyot ko. Gapu iti dayjay a mortal akabusor mo. Mayor Carrion. Kaguranak kadi, gapo iti pan nakatay, dagiti buyot mo. Juan, Congressman. Amangan no saan lang nga dagiti buyot ko ti mapukaw. Mairaman meten a mapukaw ti illegal a negosyo. Aniya. No kibaltang ti amin, sika ti pabasulat. No siniguradom kuma ti pan nakatay dayjay a Miguel. Awan kuma ti tubang iti negosyo tayo. At nasumrat at droga ita dito'y teritoryo tayo. Imat dagiti pusher ni Don Braulio. Kas iti sigod, ipitin nyo. Wenno saan, itimbreo ka dagiti pulis. Bay! Ha! No nautak ni Don Braulio, naut-utak akpay. Baybayadan nak nga agpaiso tap no makastrek dagiti kontrabando na dito'y teritoryok. Ngem siyak latati masurot. Una ekpay nga ilako dagiti epektos ko. Ngem
dagiti epektos na. Ha, ponyeta. Malagip ko ti pan nakapapatay dagiti tao. Anya nga ta ti aramidek. Tapno. Ha. Wan. Amukon ti aramidek. Tapno siya kon amismo ti mang patay ken ni Miguel. Ha! Ha! Amukon. Honey, api-api na ayaban na. Adda ka din napatag nga ibagam kanya? Oda. Napatag launay ti damaga ka. Anya day ka? Naibagami di kanyak ti panagibalas mo kadaltay akan Miguel. Iso asinoportarak ti kayat mo amapasamak. Impay ko amin akayat mo. Katukad ti panangipatag mo met kanyak. Nukas pangarigan tay bagakan ka asibibiyag ni Miguel. Anya ti aramida. Si bibiyag ni Miguel. Kasi Nanasong batanak anaimbag. Madlaw iti langam nga interesado ka amangam mo no si bibiyag ni Miguel. Udno ka di ang si bibiyag ni Miguel. Tinumpanak. Honey, Dinakawagan iti hani. Sinubok ka lang. Ngam, madlaw ko ang napatagpailakan ka dayjay a Miguel. anya. Ipodnukan ka, nena. Si bibiyag dayjay a Miguel. Manakibiyang dayjay at tao. Hinramraman na apinatay dagiti buyot ko. Saan nga isuti ka busor ko? Ngam iti daytoy nga inaramit na. Masken laeng asyak timang likidar ken kuana. Tapno saan ka ang makarwar dito'y balay ko. Sumurot ka kaniya. Ibatanag! Masaksak ito, nag! Anya ka din tayo aramidan! Sumurot ka kaniya. Nena. Anya ti panggep mo nga aramidan, Mayor Carrion. At da kanyak ti alas, tapno agpakita ni Miguel. Nasken abayadan na ti inaramid na kadagiti boyot ko. Anya ti kayat mo asawan. Babaen ken ni Nena. Agparang to kanyak dayjay a Miguel. Ket siyak a mismo timang patay ken kuana. Anya? Napatag ni Nena ken ni Miguel. Amok dayta. Gapo tanadakamaten ni Nena kanyak ti maipanggep kadakwada ken ni Miguel. Mayat dayta na panunot mo. Magustuak launay. Impopo ko iti may sasilid ni Nena. Tapno sana na makarwar pa'y. Iso ti aramatek, tapno masidag ni Miguel kanya. No sapsapulan ti gundaway apatayak ni Nena, tapno lang agparang ni Miguel. Aramidak. Patayak ka mismo ni Nena iti sango ni Miguel. Kapsat katalinaw. Ay, kumusta? Kamsat? Nakasaritam ka din ni Nena nga anak mo iti restaurant. Ay saan? Sigon kadag iti empleyado iti restaurant. 5 nga aldaw asan ang nagpagpakita ni Nina. Anya? Ay Diyos ko,
Anya nga tanti napasamak iti anak ko. Ay, saan nga tangag sakit lang ni Nenang anak mo? Isuasaan asimsimrot iti restaurant na. Sa balit yung parparik na kanya, kapsat. Binaga ako ni Nena nga daywanan dayjay amayor. Awan ti panagtalag ko iti dayjay atao. Saan anasaya at ti aramid na? Ay, kamsat kabo. Ay, hagawitan. Baliwag tumanan, ti umay iti restaurant. Kapsat. Tata Kabo, Si Kagaya Miguel. Apay nga imay ka dito'y sirok. Tidakla sa lumagay a pagtugtugawak. Rabiin. itay kayo pa'y apalpaliiwan, tata. Nagadayo tayo na kay turungan ti imatang nyo. Hapon, Miguel. Pampanunutak ni Nena. Adon adara sa nagsubli ak iti restaurant na. Ang sigun kadag iti empleyado. 5 ngal daw asan asimsimrek. Anya? Saan mo't nga mo dagiti trabahador na iti restaurant. No apay asahan asumsumrek. Itala ka no mapasamak ti kasta. Tata Kabo, Anya nga tan tinapasamak iti anak ko. Awan mo't ngamin pangkunta kaken ko na a cellphone. Tadyak amo ti numero ti cellphone na. amang ano adda sa bali apaka kumikuman na. Iso asana nagparparang iti restaurant na, tata. Ay, sa payla ko matakas tangag paisaw. Ang sa balay ti agparparik na kanyak baraw. Alo si Isinak. Ay, Tinasaya, tata. Maturog kayon. Rabi una yan. Amang ano makala kayo pa iti sakit, no kanayon ti panagpuyat yo. Maturog kayon, tata Kabo. nasidig ako ni Timbalay ni Mayor Carrion. Sa payla ko mahata makitak ni Nena. Nangatang ti mapaspasamak ken kuana. Apag isaw, nakalukat ti basit agait ket adda tao. Nalabit at trabahador ni Mayor Dayta. Agda magag. Naimbag nga oras mo, Barok. Siyak ti ama ni Nena. Kaya't kukuma ang makasarita ti anak ko. Sana mabalin, tata. Iparit ni Mayor Carrion, tiya sino man amang sarungkar kini Ma'am Nena. Ano niya? Anya tiar aramidam dito ilakay kabo. Ay, Mayor. Kaya't kukuma kumustaan ni Nena. Nabayag ngamin adyak nakikita. Anya. Ala, panawan na kamin gabi na. Mayor, Ala, dingit ang naibagal lakay kabo. Pumanaw ka. Pangaasi, Mayor. Kahiliw ko ni Nena. Kaya't kulaang amaamuan ti kasasaan na. Di na ka di mawatan. Pumanaw ka. Uray anya ti aramidam saan mo ang makita ni Nena. Anya? Pumanaw kan no di mo kaya ti masaktan. Di nakipupok dito'y silid. No anyaman ti pangpanggapang nga aramidan. Pangasim ta di mon ituloy. Ti among nga takat maaklon ko ti panangluklukom kanyak. Inaramat naklaeng ide. Tapno maibales mo ti inaramid kan ka da Miguel kan Altea. Iso nga aramatan kamat. Tapno mapilitan nga agparang ni Miguel. Di ka matanagan. Agkita kayo matlaeng kan ni Miguel ngam may santon analami is abangkay. Nasken aplan wakti amin tapno siyak mismo timang patay ken kona. Kinapurno na imay dito'y balay ni tatang mo
kayat naka akasarita. Kapo, saka iliw naka. Si Marungkar gayam ni tatang. Apay adi mo impakita kanya. May sakamot asaan ang makaaw-awat. Narigat ka di nga awatan, dagiti ibagbagakan ka. Apolos, adi kan makarwar dito'y balay. Aging ka asaan nga ang parang dayjay Amigel. Ayop ka! Ayop, kunam ka niya. Saan ka lang nga ayop? Demonyo ka pa'y! Ulitan pa'y nga ibalikas dayta. Saan lang atong pati aramidakan ka. Ayop ka! Dayta tirumbang itik... Dardaram ti bibig mo. Nagmayat akit kitaan tilangam o maparparigat. Alah, umasidag ka kanya. Tapunasak ti agdardara ang bibig mo. Tinakigaman, Satanas! Apaya kastoy matan, tirik na. Kumay kayab kapi para ti bagig no makit-kitak ti langan. Nang runa ti panagdara ti bibig mo. Palugodam tirik na. Jakon malapdan ti bagig. Saan? Diyak kayat mo mapasamag. Awan mutla ang ti maaramidan. Talaga, demonyo ka! Umadayo ka kanya! Abi marati bakit? Gapu iti panangtung pamkanyak. Isu ada itu iti aramiden. Saan? Diyos ko. Anya ka din ti mapaspasama kanya. Nagsakit tinaramid ay jay o demonyo. Inaramid na ti kayat na kanya. Agbababawiak. No apay asimurutak kini Mayor Carrion. Nadim nagakla ko makinitatang. Saan kumaana pa sa makanya ti gastoy. Si bibiyag ni Miguel. Kat iso ti kayat ko ang makita. Nakulapan lang tirinak. Iso na panunod ko dagi malas. Nga maawan man lang tinagpanagan ti amin. Sa anak balik. Amang pasakit kini Alte. Anay ka. Diyak unay may karahot ti patong ko. Sana rumbang nagtali na itaklatan ditay asilan. Ikagumaak tiyak liwas. Makalayo ka magaya man men. Kumustan tirik na. Kaya't kun tiyagawid iti balay mi. Palubusan na kun. Aniya. Ita. Kaya't mon ti agawid kalpasan at inalikodamon ti lugaryo. Ha! Impagampay kanyak. Adimon kayat amakita ti ama. Waya-wayaan na kun. Kaya't kun... Apaya sap-sap puyutan ti barukong mo. Gabit. Ti barukong... Sakit ko iti puso. Anya? Kasapulak ti hagas. Kan inamak adanom. Pangasin.
Anya ti mapasama ken ni Nena. Agbaligi nga ta ni Mayor Carrion iti panggap ng aramiden ken ni Miguel. Gagayem, ti uliway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tapang! Iti talatang! Tepang iti tangatang. Tinapalabas, kabayatan ti panang surot na bili iti kotse ang nagluganan dagiti buyot ni Mayor Carrion. Kalaat ang napabetak ti kotse. Mas daw da bili no asino ti nakamotorsiklo anang labas kadakwada. Kasta unay matipong to ti imununa gapo iti napasama. Iti day tamat lang agundaway. Adda na panunot ni Mayor Carrion a pamuspusan tapno agparangken kuana ni Miguel. Nakabil ti mayor ni Nena. Gapo, taadda saan na ang magustuhan ang naibaga ti balasang. Naglabas ti oras. Kinumusta ni Mayor Carrion ni Nena iti silid. Itagagayem, danggan nyo tituloy tinubela tayo ang napauluan. Tepang! Iti tangatang! Makaring kagaya man, Nena. Kumustan, tiriknan? Kaya't kun ti agawid iti balay ni. Palubusan na kun. Aniya. Ita, kaya't mon ti agawid, kalpasan at tinalikudamon ti lugaryo. Impagampay kanyak, adimon kayat makita ti amam. Waya-wayaan na kun. Kaya't kun ti... Apay asap-sap puyutan mo tan ti barokong mo. Agkupit ti barokong ko. Anda sakit ko iti puso. Aniya. Kasapulak ti hagas. Kan ino mag-adan pang-asim. Tikunam nga ta kat mamati ak iti day tangay bagpagam. Kaya't mo lang ti mawayaan, iso akas ta ti bagpagam kanya. Nalaing kamat nga agartista. Ang amuray anya ti aramidam. Saan ka na makapanaw dito'y asilin? Tandaanam dayta. Madandanagan ak Miguel. Anya nga tan tinapasamak ka ni Nena. Di kay mapukawan itinamnama, tatakabo. Ay na, Agsublinto matlaang ni Nena dito'y kalapaw yo. nagpig sa titigbayaw ti barokong ko, barok. Tunggal pa nagpitik ti pusok. Agduduma dagiti dakes ang mapampanunot ko. Ay naaamangan no pag-aramida ni Mayor Carrion iti dakes ni Nena. Tata, Diyak na ati pa ni Nena iti kayat na mapasamak. Nakidin na iti dayjay a mayor. Tapno lang maramid na ti kayat na. No saan ko manatangken ti ulo na. At dalata ko madito'y balay. Manipod pimanaw. Saan ako na makain na. Tilatan kasasaad na ti pampanunutan. Ay na, nagrigat ang ti kastoy. Tapulos nga awanin damag ko iti anak ko. Nagrigat na ya, Diyos ko. Ayawat konti ka na. Makan kan. Nakapanawan tinangyag iti kanak. Diyos ko. Agkakapsutak. Gapoy iti panang kabil kanyak ni Mayor Carrion. Nairat ti panaghangas ko. Ikagumaaglat na ti makapanaw ti tisilid. Umasidagak iti ritaw. Padasak apusipusan ti senadora. Sabay lang ko tasan nga intrang ka ti lalaki anang iyag iti kanag.
Sana nakalakti rito. Gundang way kontaglipas. Aginayat ang lang arumar. Amangan numakadlaw dagiti baligay ni Mayor Carlon. Tarabayan nak, Diyos ko. Nakarwara kon itigate ni Mayor Carlon. Rabi iuna yan. Iso nga awan ti aglabas alugan. Apagluganak nga umadayo. Nakita na ko lagi ti bodyguard ni Mayor Carlon. Sana rumba nga makita na kartingak taglibas. Arabyan ako nga gawin. Nagbaot namin ang makisarita kanya ni Congressman Marasigan. Nipitiw ti umawawag kanya. Anya nga ta ti ibagana. Anya ti bagam bitiw. Naglibas ni Nena. Sa di nangarod ti ayan na itan. Sa pulo nyo ti awanan bain. No bilang tagked-ked iti panangalayo kan kuana. Patayin yon. Napambanok ako na. Diyak kabalanan di magna. Sapay lang ko ma. Tanaaday wakon dagiti mangkamkamat kanyak. Diyak sinurot ti kalsada. Tapno mayaw awan ko ina. Nalawa kataltalunan tinagnaak. Agtugawak pa'y lang dito'y nababatampak. Ay, Diyos ko! Nagpigsamot tinday di aguruot. Awan ti makita kabituan iti tangatang nalabit ngagtudo. Kunakon kan agtudon. Sapay awan ti paglinungak dito'y nalawa kataltalunan. Ituloy kong ti magna. Mangsapulak iti mabalin ko a paglinungan akayo. Samutan asumardang tinapig sa ato daw. Ada nga tabagyo na. Ay, sapay la ko matawan. Ada tataulan da diti asap. Asino nga iti umay di kay kalabaw kat nagbigsa ti baya kaabak ti tudaw. Nagsardeng mutlang ti panagtaon da diti asaw. Nalabit. Ang dalalim mabas at tao iti paraanan. Ay, agagtok-tok daw. Asino nga day takot rabiin. Ningay nga ti agtok-tok daw. Ay, lukatak adagos ti ridaw. Nena, anak ko! Ay, nasaya ata. Ay, Diyos ko! Natumbang ni Nena! Tatakabo, kumusta ni Nena? Madamapay laeng at amtabingan ti doktor iti emergency. Imbaglakit din. Na itaray mi adagos dito'y pagagasan ni Nena. Nagpatulong nga kiti amok nga da tricycle na idirabi eh. Naamuak lang kini Tata Catalino tinapasama kini Nena. Isungay mayak adagos dito'y pagagasan. Barok, nakaakaasi tilangan ni Nena. Kilat-latan na natumba, idili no kataktiri daw. Narusap, kinadasugat iti bibig na. Kinabilakit din ni Mayor Carrion. Anya? Saan paya mabalin ang kasarita ni Nena? Nay, agturungan dito'y ti doktor. Tinasayat. Sabtenta ti doktor. Tatakabo.
Baila nagsubti ti puot ni Nina, sigun iti doktor. Ken kimaro ti sakit ti puso na. Tata, Amangan no sana malasatan ni Nina ti sakit na Miguel. di kayo panunot iti kasta, Tata Kabo. Saan ang mapasamak kininena ti pampanunutan niya? Ti pa'y nang padagdag iti sakit ti puso na. Ket ti panangkabil ken kuana ni Mayor Carrion. Pudno nga da sugat iti bibig na. Ken limit litam ti pasat ti bagina. Uray ti rupa na. Madlaw nga da donor na. Talaga demonyo dahil dya at tao. Adipon ni Satanas. Tata Kabo, Diyak namnamaan na mapasamak ti kastoy. Ni Nena a pinadakkel ko itinapinta sa wagas. Nagbanaglaeng a nakakaasi iti ima day jaya Mayor Carrion. Nakaringan ti anak ko. Ay, Nena anak, adak lang iti abay mo. Sa ginatayan ko, tatang. Apa yan naglamiis, taglawlaw. Malamina. Ay, hada ka dito yung ospital. Di ka ni aggargaraw. Makapadakaskan ka ako na ti doktor. agyamanak ta nagsubling ti puot mo, Nena. Sino ka? Matmatan na ka na imbag, Nena. Siyak ni Miguel. Miguel? Juan, siyak ni Miguel. Miguel? Wen, Nena, siyak na ito eh. Kita man na imbag ti rupa. Sika nga paiso. Miguel? Di kag sangit. Amangan na makapadakas kan ka. Miguel? Apayakas ta ilang nagatidog ti buok kan ti barpas mo. Pudno gaya mo si bibiyag ka. Ay, di ka unay pailuyos iti ignab, Nena. Pangasim, kadi mo dagdagaan ti sakit mo iti puso. Baybay andak lang, tatang. Oray iti daytoy na ang akanito. Ama kasaritak ti lalaki ngay ayatag unay. Nena, Miguel, makawanan na kadagit inararamid ko iti kalabas. Nagbalinak ama naging bubukod kan ayat. Nena, Napasakitak ni Althea. Banag asan arumbang nga aramid. Nakulapan tiriknak. Gapoy tinagkalo apa na dimemon ko kan ko na iti. Tatang, pagawanin na. Gapoy tinagalas ng pagpakitakan ka. Sa anak adim nga kan ka. Patpatgan ka unay-unay nga amag. Tsak amon Awan ti rumpel nga ikidawam iti pamakawan kanyak, anak ko. Awan. Agyaman aktan. Miguel, umasidag ka kanya. Nena, Igamam tidakulam ko. Kaya't ko nga abrosan ni Rupang. Juan, Nena. Aday na. Nagmayat dirignak. Ang mga papros iti Rupang, Miguel.
Agya mo nak. Taging kahit mauti nga angas ko. Kat nakita ka may. Sa may lakumata na pakawan ako. Ay ayatan ka unay, Miguel. Nena, anya ka din ti sasawam. Miguel, agluluwak ka. Pangasim, Nena. Di mo ko mapasakitan, Dirignak. Patibkaram ko matipakinagam mo. Miguel, daytoy titandaan ang oray no awanap tuwan. Kanayon to ko mo. Amalaglagip na. Nena. Anak ko. Oray no may sakton alagip. Agnanayon ko. Asi bibiyagak kita puso. Miguel, anak ko pa na itinayrawan. Anak ko pa na. Nena. Love you, Miguel. Limo kay ti arakop na kanyak. Nena. Miguel, mangayap ka iti doktor. Ita ti damo apan nakalamay ti anak ko. Diyak mailawlawag ti sakit tinakam ko. Gapu iti napasamak. Naku na ti doktor. Asaanan akin nabailan ti puso na. Isungayin layon na ang tinatay. Anyamatan tinapagtang ti anak ko. Inaramid ko man ti amin. Tapno mailiklik ko iti pakadaksan na. Anak ko, nuamumla ko matigagar ko. Makakita kan ka. Kanti pa nagsublim dito'y balay. Nagsubli kang agpaisaw. Ngam kastoy matan, tinapasamakan ka. Ti ayo po mayor. Nagpuskol ti rupa nang agparang dito'y balay kaw. Laimpa, karabiyo, kakabsa! Asit gakday ta demonyaw. Ti awanan bain ang Mayor Carrion. Nakatakder iti sangwanan tilungon ni Nena. Nusan lang agapo iti panang respeto iti malamlamayan na bangkay na. Inaramid kon ti kayat ko ang mapasamak. Nang itugot pa'y iti 5 a bodyguard na. Agpaliwak lang dito kasipnatan. Sana may satyal daw. Kalpasan na may tabon ti bangkay ni Nena. Agsagana kayo kanyak, Mayor Carrion. Saan kami ngagbayag pa'y lakay kabo? Awatan to'y sagana ka tulong. 20,000 tilinaon ti puraw a sobre. Diyak kasapulan ti kwarta, Mayor. Biyag ti anak ko ti kasapulak. Aniya? Sana mabayadan kun magatadan ti biyag ti anak ko. Uray no awatak ti kwarta. Sana na may subli pa iti biyag na. Di kan agindidi. Lakay kabo. Kasapulam ti kwarta. Naposkol ti ropa, Mayor Carrion. No saan agapukun ka?
Si bibiyag kumapay ti anak kaw. Aniya, Pumanaw kayaon kadagiti bodyguard maw. Ang mga no makalipat akit no niya pa ti maaramid ko adi mo magustuhan. Iso nga pumanaw kayaon. Anya ti mapasamak iti daytagon daway. Gagayem. Di liway na denggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tapang! Iti tangatang! Nobela ni Sagani Yalong Bolyeser. Iti madireksyon kan musika. Jonar Jun Repotazo. Computer Recording Technician Mike Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon Tapang iti tangatang.